wigeze ugira amahirwe yo kugera mu ishuri? Iyi nageze mu ishuri niza amashuri 6 gabanza. Yego. Ayo ngayo ni washoboye kwiga. Sui, good morning, bonjour, je ne comprends pas, ibyo byose ndabizi. Na za jotem. Na za jotem. Anyuma se na za yirovi. Imfura ifite imyaka ingahe? Imfura ifite 25. 25. Kwisanga uri murakina izi comedy, uri murakina filme, ufite n'urugo, ufite abana 4, imfura ifite 20 ntabwo ari ibintu bikugora wenda rimwe na rimwe bikagusaba kwitonda kugira ngo bitaza guhabana n'imyitwarire isanzwe y'umubyeyi imbere y'abana? Njewe rero iyo turi gukina imbere ya kamera, ubundi nje imbere ya kamera ntandukanye n'inyuma ya kamera. Ubwo niba imbere ya kamera nambaye gutya tugakina, wenda hari ukuntu dukina turi mu mazi nka kumwe umuntu aba ari kwitoza iby'igisirikare, urumva njamo nka jubama abigisha nikosi abakoresha pompaje, ariko iyo mvuyemo nkubita igitenge canje arangiza babandemone aba nigendeye umugore w'umusirimu, umucecuru w'umusitari, wo mu Musanze. Ubuse Musanze unyura mu mujyi abantu nibaguhamagara barampamagara mbaga mfitemo abafana. Abafana baba ari abamfana bya nyabyo, baba ari babandi bambabani ngo abo bose ndabemeraga cyane, abo ndabemera, njewe umutima gwanje gurabemera cyane, biyumve mikaze banyisanzureho, baje no muri comment baje barantuka nta kibazo, bapfa kuntuka barebye. umutware wawe ntagabona ukuntu wikarakasa akavuga atari se ibi bizashoboka, uyu mugore urugo ntagiye kurusenya, ibigirwamo bizafatwa gute muri rubanda? Bijanye rero n'umutware aho naho ndifashe. Tuvuga ibindi mwabantu mwe gujaja murashaka kumenya imigi n'akayiwa. Ahanga urifashe. Murashaka kwibaza wagendeye kuki uhitamo iyo role yawe tukubonamo ubu ngo? Nyine kubera ko chano yacu yitwa ibya rubanda, dukinaga ibintu byo mu cyaro, urumva nyine dukina ibintu bya kera bya gikecuru, ukuntu abantu bakagombye kuzaba, abana bagombye kwifata, ukuntu abana bakagombye kubaha, bigiye bitandukanye. Ubwo hariho na role nyine nakinnye, nje ndi umubyeyi ariko w'umuturage w'umukene, abana bansabye iki, bansabye inyama zo kuri Noheli, bazinsabye wa muntu we nta mafaranga nari mfite, abana ngo bari gute